Tervitus, olen Raido Puust ja selles näites tutvud sa lähemalt betoonkonstruktsioonidele armatuuri lisamise võimalustega. Lisaks vaatame lähemalt, kuidas luua tööjooniseid. Esmalt tegeleme armatuuri katte määramisega. Autodesk Revit tarkvaras näitefailide kataloogist oleme avanud faili concreteframe.rvt. Liigun seejärel paanile Structure ning sektsioonis Reinforcement teen selle kliki ning valin Rebar Cover Settings. Kuvatakse dialoog ja selle dialoogi vahendusel saad määrata kõik projektis kasutatavad katted. Valin näiteks rea XT1 ja sulgudes C32 ning veerus setting saan ära muuta väärtuse, panen näiteks 30 mm. Klikin seejärel OK. Uuesti panin Structure, Reinforcement ning klikin Cover. Valimaks kogu elementi, siis Options bar ribal veendun, et valitud oleks Pick Elements. Seejärel joonise alas hoian all Ctrl lahvi ning valin järgmised talad. Kõigepealt need ülemised kaks ja seejärel alumised kaks. Options bar ribal Cover Setting valin siit hüpikust nüüd XT1, XC34, C32. See on see, mida me redigeerisime 30 mm. Teen kliki. Seejärel vajutan joonise alas Escape või teen kliki lihtsalt tühjas alas. Joonise alas valin nüüd ühe nendest taladest ja propertise paletil kerin veidi alla poole ning sektsioonis Structural veendun, et tõesti nendel on kasutusel nüüd minu poolt redigeeritud variant C32 30 mm. Liigume armatuuri lisamise juurde. Selleks teen topeltklõpsu Structural Plans ning Level 2. Vajutan Escape klahvi, et ühtegi elementi ei oleks eelnevalt valitud. Suurendan vaadet ning lisan Section töövahendit kasutades ühe ristlõike vaate. View vaan, klikin Section, teen näiteks esimese punkti siin ja piki tala keskjoont või siis A-telgejoont, teen teise kliki. Pööran vaate suunda, nii et see vaatab ülesse poole. Vajutan Escape klahvi, et objekti valik tühistada ning Project Browser Sections teen topeltklõpsu Section ühe peal. Kuvatakse just äsja loodud lõike vaade. Lähen tagasi ribapaanile Structure ning nüüd Reinforcement ning Rebar. Revit dialoogis klikin hetkel Cancel. Paanil Structure, klikin Reinforcement ja seejärel Reinforcement Settings. Kuvatakse dialoog Reinforcement Settings. Vasakus sektsioonis veendun, et valitud oleks General ning paremas osas tühistan linnukese kastist Include Hooks in Rebar Shape Definition. Klikin seejärel OK. Uuesti Reinforcement, klik Rebar. Seekord dialoog ütleb, et konkse ei lisata, see meile hetkel sobib ja klikin OK. Kuvatakse omaette palett Rebar Shape Browser ja valin siit nimekirjast Rebar Shape 51. Seejärel propertise paletil Rebar Type selles hüpikus võtan H8, Hook at Start, veendun, et siin oleks valitud Stirrup tai 135 kraadi ning Hook at End samamoodi. Klikin seejärel Apply. Revit dialoogis klikin OK. Ribapaanil Modify Place Rebar ning sektsioonis Placement Orientation valin Perpendicular to Cover. Tasapinnalise armatuuri lisamiseks on kolm meetodit. Kui oled lõike vaates, mis on risti elemendiga, lisab valik Parallel to Cover armatuuri risti vaatega. Samas kui Parallel to Workplane lisab armatuuri paralleelselt lõike vaatega, ka juhul kui vaade ei oma töö tasapinda ehk Workplane komponenti. Liigun joonise alale, vajadusel suurendan vaadet ning klikin siin keskmise tala vasakpoolses servas. Vajutan Escape klahvi, et käsk lõpetada. Nüüd redigeerin armatuuri kuva. Selleks klikin nüüd 3D Fuse ja Reinforcement 1 peal ning panen tähele, et sarust kuvatakse ka 3D vaates. Lähen tagasi eelmisele vaatele Section 1. View Control Bar ribalt klikin Detail Level ning Cause, et näha erinevust detailsusastmes. Seejärel Medium ning seejärel Fine. Jään hetkel Medium peale. Valin seejärel ribapaani View ning Visibility Graphics. Kuvatavas dialoogis Model Categories klikin nupul Object Styles. Object Styles dialoogis veendun, et olen paanil Model Objects ning leian rea Structural Rebar. Teen selle ristist lahti ning rea 8 juures muudan selle värvitooni. Klik Line Color lahtris ja siestan selle näiteks RGB nagu 128, 0 ning 0. Klikin OK. Klikin ka selles dialoogis OK ja ka Visibility Graphic Overrides dialoogis OK. Saruse komponenti elementi kuvatakse nüüd uues värvitoonis. Vaatame nüüd lähemalt armatuuri gruppide loomist. Joonis alas valin viimati lisatud saruse komponendi ning fikseerime selle paigutuse tala otsast kui 20 mm. Selleks ribapaanil Modify Structural Rebar, Rebar Constraints,
klikin Edit Constraints. Sulge veateade, mida kuvatakse siin all paremas nurgas, mis lihtsalt ütleb, et sarvusel pole hetkel ühtegi piirangut. Seejärel vajad sa suurendan vaadet ning klikin sarvusest vasakule poole jääva posti esitahul. Teen kliki. Klikin seejärel kuvataval sinisel arvul ja ütlen, et see peab olema 20, ehk siis 20 mm. Enter. Modify Structure Rebar. Tahvlil klikin Finish. Valin nüüd uuesti selle armatuuri elemendi ning ribapaanil Modify Structure Rebar sektsioonis Rebar Set valin Layout kui Number with Spacing ja seejärel lahtrisse Quantity 14 ning Spacing kui 120 mm. Enter. Sellega on armatuuri grupp lisatud. Sul on mõistagi võimalik see sama seadistus teha ka koheselt, kui alustad üksiku armatuuri elemendi lisamist. Kasutan nüüd Modify ribapaanilt peegeldamise töövahendit Mirror Draw Axis, et peegeldada seda sama armatuuri gruppi ka paremasse serva. Valin tala keskpunkti ja ka ülemise keskpunkti ja sellega on peegeldus tehtud. Teen kliki joonise tühjas alas ning teen vasakpoolsest grupist koopia, kasutades copy töövahendit. Näitan seejärel juhusliku punkti ja piki tala, ütlen, et see peab olema eemal 1800 mm. Enter. Viimati lisatud armatuuri grupp on endiselt valitud ja ütlen siin number with spacing quantity panen 9 ning spacing kui 250. Enter. Keskmist armatuuri gruppi uuendatakse. Teen kliki tühjas alas, et valik tühistada. Liigume edasi armatuuri skitseerimise juurde. Ribapaanil structure, reinforcement ning rebar. Paanil modify, place rebar. Klikin Placement Methods ning Sketch Rebar. All vasakus nurgas kuvatakse märge, et Pick Host for Rebar ja selleks sihtobjektiks valin ma tala. Teen kliki. Seejärel suurendan sellesse sektsiooni. Liigu kursoriga ülemisele armatuuri servale ja võin vajutada tab klahvi, et näha erinevaid paigutusviise. Teen ühe vasaku kliki ja seejärel liigun vasakusse serva ning valin punkti vasakult postilt. Teine klikk. Liigun seejärel kursoriga allapoole ja sisestan 662. Enter. Vajutan seejärel Escape klahvi, et lõpetada skitseering. Propertise paletil Rebar Bar valin H20 ning Modify Create Rebar Sketch. Klikin nüüd Finish Edit Mode. Vajutan Escape klahvi, et lisamine lõpetada. Valin joonis alas viimati lisatud armatuuri ning seejärel Modify Structure Rebar Rebar Set Layout, valin Fix Number ning Quantity 3. Teen lihtsalt kliki tühjas alas. Teen topeltklõpsu Reinforcement 3D vaatel ning panen tähele, et pööratud armatuur on tõepoolest lisatud ja neid on kolm tükki. Sulgen selle 3D vaate. Tagasi lõike vaates ja valin viimati lisatud armatuuri. Seejärel Modify Structure Rebar, klikin Edit Constraints. Klikin seejärel viimati lisatud armatuuri lõpppunktis ja seejärel tala alumisel serval, mis siis ütleb selle suhtes, ja nüüd sisestan numbrikasti 500 mm. Enter. Armatuuri pikendatakse 500 mm võrra tala alumisest servast. Modify Structure Rebar klikin Finish nupul ja klikin tühjas alas, et komponentide valik tühistada. Järgnevalt vaatame elementide liigenduste lisamist. Selleks avan teise projekt faili näitefailide kataloogist, milleks on reinforcement.rvt open. Joonise alas valin järgmise armatuuri. Teen kliki. Paletil Properties sektsioonis Dimensions kontrollin parameetrite väärtuseid Par Length ja Total Par Length. Seejärel liigun paanile Structure, Reinforcement ning Reinforcement Settings. Vasakus sektsioonist valin Reinforcement Rounding, seejärel klikin Use Reinforcement Rounding. Par Length osas valin Increment kui 25 mm. Par Segment Length osas valin kui 5 mm. Ning Fabric Sheet Dimension valin ka 25 mm. Klikin OK. Valin joonis alas seejärel sama armatuuri ja Dimension sektsioonis kontrollin väärtuseid Par Length ja Total Par Length. Nüüd näen ümardatud väärtuseid. Vajutan Escape klahvi, et komponendi valik tühistada. Ning aktiveerin 3D vaate Reinforcement 2. Kasutades Viewcube'i võin pöörata vaadet selliselt, et ma näeks seda
tervenisti ja oleks mugav valida erinevaid komponente. Esmalt valin vasakut nuppu all hoides ja liikudes vasakult paremale kõik komponendid. Nüüd hoian all Shift-klahvi ja liigun paremalt vasakule, hoides ikka vasakut nuppu all, et eemaldada keskmine osa valikust. Täpselt samamoodi hoian endiselt Shift-klahvi all ning valin ka need komponendid siit, et eemaldada valikust. Vajadusel teen seda mitu korda. Seejärel Propertise paletil ning Construction sektsioonis on mul rida Partition, mis siis sisuliselt määrab, millises järjekorras armatuuri lisatakse. Kirjutan siia Partition A ja Enter. Vajutan seejärel Escape klahvi, et komponentide valik tühistada. Kasutades Ctrl klahvi, valin seejärel järgmised armatuurid, sisuliselt need, mis enne valikust välja jäid. Ja Propertise paletil Partition ning panen siin Partition B, Enter. Teen kliki tühjas alas. Kasutame nüüd vaate filtreid, et siduda ära Partition A ja B. Ribapaanil View, klik Visibility Graphics peal. Avanevas dialoogis klikin paanil Filters ning seejärel klikin nupul Add. Dialoogis Add Filters klikin Edit New ning omakorda siin dialoogis klikin New nupul. Filter Name, Name kasti, sisestan Partition A, valin Define Rules ning klikin OK. Kategoris sektsioonis valin nimekirjast Structural Rebar ning Filter Rules valin Filter By parameeter Partition equals ning seejärel Partition A. Klikin seejärel Apply. Loon veel ühe filtri. Klik uuesti New nupul. Nüüd siis Partition B, OK, Categories, Structural Rebar, Filter By, Partition, Equals ja Partition B. Klikin Apply ja seejärel selles dialoogis ka OK. Valin Add Filters dialoogist Partition A ja B ning klikin OK. Vastavad read lisatakse Filters paanile. Partition A osas ning veerus Patterns, klikin nupul Override ning dialoogis Fill Pattern Graphics valin värvitooniks, näiteks rohelise, klikin OK ning Pattern kui Solid Fill, klikin OK. Partition B osas klikin Patterns, veerus Override, Color ja valin näiteks oranži tooni, klikin OK ning Pattern jällegi Solid Fill, OK. Visibility Graphic dialoogis Apply ning OK. Seejärel View Control Bar nupuribalt valin Visual Style ning Consistent Colors. Elementid kuvatakse vaates nüüd lähtuvalt nüüd armatuuri jagamise grupist. Lisatud armatuur nummerdatakse, aga juhul kui armatuuri nummerdamises esineb vahele jäänud numbrid, siis saad kasutada järgnevat protseduuri. Joonis alas valin näiteks järgmise armatuuri. Paletil Properties veendu, et selle riba number väärtus oleks 0,9. Seejärel ribapaanil Structure Reinforcement ning Reinforcement Numbers. Klik selle. Dialoogis Reinforcement Numbers, Rebar Numbers, In Use Veerus, Partition B osas on 0,1 kuni 0,9 ning sama rea lõpus klikin kastikeses Remove Caps. Klikin Apply ja panen tähele, et nüüd on see 0,1 kuni 0,4. Klikin OK. Armatuur on endiselt valitud ning Propertise palett kuvab Rebar Number nüüd kui 0,4. Teen kliki tühjas alas. Vaatame nüüd lähemalt, kuidas lisada tähistust erinevatele mudeli komponentidele, sealhulgas armatuurile. Teen topeltklõpsu Project Browser paletil Section 1 vaatel. Teen Section 1 peal parema klõpsu Duplicate View ning Duplicate with Detailing. Teen parema klõpsu Rename ning nimetan selle kui Beam. Seejärel redigeerin lõike perimeetrit selliselt, et keskendun ainult selles konkreetses vaates sellele keskmisele talale, näiteks selliselt. Ning muudan ära ka skaala, hetkel on 1,50, aga valin 1,25. Liigun nüüd paanile Annotate, sektsioonis Tag ning hüpikust Multi Rebar, valin Linear Multi Rebar Annotation. Joonis alas valin seejärel kolm armatuurigruppi, kõigepealt selle ning näitan mõõdu lisamise asukoha, seejärel keskmise gruppi ja seejärel kolmanda gruppi. Suurendan seejärel vasakpoolse mõõdu juurde ning siia lisan Annotate paanil Align töövahendiga lisamõõdu ja seda siis sellest postiservast kuni armatuurini. Lisan ka selle mõõdu samale reale, kus ka viimati lisatud mõõtkett. Teen seda sama ka siin paremas servas. Üks klik ning teine klik ja lisan mõõdu. Vajutan Escape klahvi, et tühistada töövahend. Seejärel valin vasakpoolse mõõdu, selle 20, ning Propertise paletil klikin Edit Type. Loon sellest tüübist duplikaadi, Duplicate, klikin OK. Sektsioonis Other, Equality Formula, klikin Total Length nupul
ning dialoogis Dimension Equality formula lisan parameetrid Length of Segment, klikin vastaval nupul Add Parameters, ning Number of Segments, klik vastaval nupul, et see lisada. Ja järjekord võiks olla, et kõigepealt Number of Segment, seejärel Length of Segment ja siis Total Length. Kasutan suffix-kastis tähte X ning Length of Segment võrdusmärki. Klikin OK, et dialoogist väljuda ja ka dialoogis Type Properties OK. Joonis alas valin nüüd keskmise mõõdu. Propertise paletil klikin Edit Type peal ning Dimension Style sellel real valin enda poolt tehtud koopia, kus ma siis mõned sätted ära muutsin. Arial 2. Klikin OK ning vajutan Escape klahvi, et tühistada valik. Pane tähele, et mõõd sisaldab nüüd ka nende arvu. Uuesti paanil Annotate, tahvlil Tag, valin nüüd Tag by Category. Seejärel Options baari peal klikin Tags nupul ning dialoogis Loaded Tags and Symbols otsin rida Structural Rebar ning klikin siin hüpikust mRebar Tag, Quantity Type and Number. Klikin OK. Seejärel lisan tähised ülemisele ning alumisele armatuurile, sellele ja alumisele. Ja võin teha siis ka järgnevatel komponentidel. Vajutan Escape klahvi, et töövahend katkestada. Kui me lisame armatuuri, siis ühel hetkel võib joonise kuva või selle lugemine töökäigus olla üsna kohmakas. Mistõttu vaatamegi nüüd erinevaid esitlusvõimalusi, kuidas lisatud armatuuri kuvada. Valin joonise alas vasakpoolse armatuuri gruppi ning riba peal Modify Structure Rebar Presentation sektsioonis valin Show First and Last. Nüüd kuvatakse gruppi esimene ning viimane osa. Valin seejärel keskmise armatuuri gruppi ning ka siin Show First and Last. Võin klikkida ka Select nupul ning seejärel klikin gruppi esimesel komponendil, et see eemaldada valikust. Edit Rebar Presentation, klikin nüüd Finish. Klikin nüüd parempoolsel armatuuri grupil. Ka siin klikin Select nupul ning omakorda ribapaanil Edit Rebar Presentation klikin Select None. Ja klikin nüüd lihtsalt armatuuri grupi viimasel kõige parempoolsel komponendil, et see valikusse lisada. Paanil Edit Rebar Presentation klikin Finish nupul ja vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Keskendun seejärel vasakuse serva ning hoides all Ctrl klahvi valin kaks vertikaalset armatuuri ning ka keskmise osa. Parem klik joonise alas valin Hide in View ning Elements. Seejärel joonise vasakus alas ma valin näiteks alumised mõõdud kasutades Ctrl klahvi ning saan neid peegeldada paremale poole kasutades Mirror Pick Axis töövahendit. Seejärel klikin telja kaks joonel ja need mõõdud on peegeldatud ka paremale poole. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Vaatame ka spetsifikatsioone. Project Browser paletil Schedule Quantities All sektsioonis on meil üks spetsifikatsioon olemas, teen topeltklõpsu. Seejärel Propertise paletil Fields real klikin Edit nupul ning Fields paanil olles Available Fields ma lisan väljad Partition, hoian all Ctrl klahvi ning valin ka Rebar Number. Lisan need Add Parameters nupu abil. Mõlemad on valitud, klikin seejärel Move Parameter Up, et lisada need ülesse poole. Näiteks nii. Ma eemaldan siit kaks veergu või parameetrit, milleks on Schedule Mark ning Rev, klikides Remove Parameters. Aga lisan veel Total Par Length parameetri. Valin Add Parameters. Selle jätan kõige viimaseks. Lähen paanile Sorting and Grouping ning Sort By valin parameetri Partition. Seejärel Then By valin Rebar Number ning tühistan ka valiku Itemize Every Instance. Liigun paanile Formatting ning Partition Rebar Number Total Par Length osas valin Alignment Center. Jätan valikusse ainult Total Par Length ning valin Calculate Totals. Klikin OK, et sulgeda dialoog ja näha muudatust. Saan redigeerida veergude laiuseid nii, et kogu parameetri nimetus pealkiri oleks mugavalt loetav. Seejärel võin luua ühe uue paberilehe vaate Sheets All peal parem klõps, New Sheet, valin A1 metric, klikin OK ning tirin Beam ristlõike vasakut nuppu all hoides paberilehele, paigutan selle näiteks ülemisse sektsiooni ning seejärel ka Rebar Schedule, tirin ka selle paberilehe alasse. Teen klikki, et see paigutada. Sellega oleme põgusalt vaadanud, kuidas lisada betoonkonstruktsiooni elementidele armatuuri, kuidas redigeerida, kuidas esitusstiili muuta. Ja vaatasime ka, kuidas täpsustada spetsifikatsiooni, nii et see summeeriks armatuuri tüübi järgi meie kogused.